Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Perkenalkan, nama saya Azura Nurul Ilahi. Saya berumur 13 tahun, asal Garut. Di sini saya ingin berbagi testi kepada kalian. Sebelum saya kenal NPP, saya memiliki banyak sekali keluhan seperti batuk pilek, alergi dingin, sulit bernapas, dan lain sebagainya. Tapi alhamdulillahnya setelah saya kenal dengan NPP, dikonsumsi selama setengah tahun, alhamdulillahnya sekarang saya menjadi lebih sehat dan lebih kuat. Saya jadi lancar dalam pernapasan. Jadi dulu sebelum kena NPP, satu sangat sulit ya buat bernapas. Jadi setelah kenal, alhamdulillah. Yuk, buat teman-teman semuanya yang punya keluhan seperti saya, mari semuanya kita minum NPP agar kita sehat tanpa obat. Assalamualaikum.